Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lokasi buruan kito alek Salasa di Kanagarian Tanjuang Bungo, Kecamatan Suliki, Kabupaten Limo Puluh Kota, Sumatera Barat. Pelintasan babi di tampek yang tarang. Babi malinteh, babi gadang. Malinteh di muko urang rami, dakek urang lapang bana. Uji. Tuk, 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 tuk. Penampakan babi di anggota buruan kito. Buru alek Salasa. Deh, malereng ken tu. Awas, agiah jalan. G45. Balang koreng, balang koreng, balang salai. Jago di ateh, jago di ateh, jago di ateh. Angkek tali 577 tu, Cik, nan kanduang. Baa perkembangannyo 577 tu? Mantap, mantap. Mantap. Sukses selalu untuknyo 577. Payakumbuah. Raya Bintang 033. Untukku, Bintang AB. Payakumbuah. Memang luar biasa, mantap. Penampakan babi di tampak nan tarang. Angkek tangan, Sek. Uji. sarato dunsanak ambo sasadonyo. Banang salai C59. Oke, mamak sarato dunsanak ambo sasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.